Dobrodošel pri nas, v divini. Igor! Dedek, zakaj se na ta večer kurje krasovje? No, ker je to najkrajša noč v letu. Poglej, svetloba ognja pomaga soncu, da ohrani svojo moč in premaga zle duhove. Zato so naši predniki že v davnih časih prižigali kresove. Dedek, povej tisto o volkovih. Na nocojšnjo noč se včasih iz gozda slišijo nenavadni glasovi in odmevi glasbe, ki da tako nehote zvabijo za seboj. Popeljajo te vedno globje in globje, dokler ne zaslišiš tuljenja, ki odmeva skozi noč, najprej v daljavi, potem pa vse bližje in bližje. Začnete loviti divje zveri in volkovi. Ne moreš jim ubežati. Nikoli več se živ ne vrneš iz gozda. Ja. Ja, no, ampak ti tukaj toliko spiš v bajti, da bo naj samo za ta pogumne. Peter, idi v hišo in vzemi vse, kar rabiš za spanje. Nocoj boš prespal na prostem. Kva? A dejno, se ti ne bo nič zgodilo, ne? Jaz bi rajš. Idi, Peter, idi. Če pa ni dovolj placa v šotori. Ja, podrinali se bomo. Veš kaj, Igor? Peter pride k nam enkrat na leto. Glej, da se bo dobro počutil. In pogasi ta ogenj, preden greš na spat. No, zdaj so najni načrti čisto ničeni. Da je gasnil. Sem že mislil, da sploh ne bo zaspal. Ja, ko pa dela sta vi dva? Pojdi spat, no mi doma na svoje upravke. Ne bom stal sam tukaj. Te pa se boj. Hitro.
Mislite, da je varno tam gor? Ja, sej, če pridejo volkovi, boš bolj varen na vrhu, gor pa od spodaj, a ne? Bum! Ne delaj tega. Sej ne bita. Pa se ne mislite res streljati? Daj sem. A vidiš kaj? A ne bi raje šli nazaj, kasno je že. Saj si sam hotel iti zraven. Brez ulova danes te gremo nazaj. A ni deda rekel, da je na krist noče, kapene divjadi. Primer bo to. A, skaj videl? Ne, sam vseeno pa še. Dej no. No, probaj. Dej nihita na nas, bo še kdo slišal. Saj mi res dober občutek. No, ti si na vrsti. Ne, jaz rajš nabi... Zdaj pa tako. Močno prime, nameri, zadrži dih in... No, bokaj! Lej ga hoj čist prestrašen. Pa se nabajim. Kako da ne, že takrat, ko smo govorili od volkov, čist presran. Pa ne, da sta mislila, da sem naril tisti vajni trapasti pravljic. No, pa bomo preverili, če je res pravljica. Kako pa? Celo noč se bomo tu gori izmenjevali na straži. Vsak bo na vrsti 1 uro. Kdo bo prvi? Eri, beri, čiri, bi, malmu Petru se mudi, eri, beri, čiri, bo, malmu Petru je ušlo. Tak, ti si prvi. Jaz ne bi ostal sam tu. Peter, tako smo se zmenili. Čez 1 uro te pride eden od nas zamenjati. Do takrat pa vso srečo. No, Peter, zdaj dokaz, če ti res kaj v hlačah. Dobrska. Kdo od naj boš pa nasleden? Se ne, zdržal. Kaj pa, če ga ne bo? Ne, vodi nor. Vsak sajt bo tu.
Greš z mano? A prideš? Ti si na vrsti. Naš junak se je vrnil. Štefan. Ej, zbudi se. Kaj? Petra še ni.
Peter, a zgor. A si v redu? O ne. Oj. Te podprioha. Sam, jaz ne grem v gozd. Tam so volkovi. Ja pa saj nimamo izbire. Ne grem. Tukaj pa čakajte. Takoj pridem nazaj. Dedek, Johor je v gozdu. Ne mora hoditi. Zakaj imaš puško, Peter? Volk je bil. Čez zamal je šlo. Z ognjem, Peter. Svetlobo ognja se premaga volkove. O čem pa govoriš, dedek? Spoznal si moč ognja. Ni v smislu, da boš ti tisti. Ne pozabi te noči, Peter. Nikoli je ne pozabi. Ne bom, dedek. No, idiva pomagati onim, ki se bojijo volkov. In the dark, fear crawls into you. You're trying to find a little hope before it's gone. Faith that lies hidden in your heart. Chase the light, it will guide your way tonight. Let a glow of night unfold as it turns to flame. When you face this fight in time, you'll see the light. Stay brave till the end of night. You're strong. The journey you're sent on, every heart was weak and knew its flaws. Now you're strong, ready to move on. Let a glow of night unfold as it turns to flame.